كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. Гьали Ибну Аббас радияллагьу ангьума айта, 962-нчи гьадисде, عن النبي, Пайхаммардан саллаллагьу алайгьи ва саллам: خير الصحابة أربعة وخير السرايا 400 وخير الجيوش 4000 ولن يغلب 12000 من قلة. Ёлдашланы лап да яхшысы дёрт адам болса деген. Болгъанча къурасанг, янгызлыкъдан кёп болгъанча гьар бир ишде яхшы. Дёртюсю лап яхшысы. وخير السرايا, бу асгерлени давгъа йибереген 400-ю деген яхшысы деген. Лап да бу жююш деп айта, уллу асгерлени лап да яхшысы 4000-гъа чыкъгъаны деген. ولن يغلب 12000 من قلة. 12 минг адам болса асгерде деген. Бу давзан асгьабаланы гьакъындан, давну гьакъындан айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. 12 минг солдат болгъан бусурман асгери болса, шолар азгъа саналмас деген, азлыгъындан утулмас деген. Ай, башгъа себепден утулуп алып бола деген. Ай, бираз гьар тюрлю хаталардан. Азгъа саналмас деген. Шо бусурманлар 12 минг адам болса, не гючлю асгерни затдан да оьтме герек деймен. Ай, башгъа ягъы, алайса шо аз тюгюл шолар, бир башгъа ягъы бар шоланы, онгарылмагъан яда гьазирлиги де болмагъан, шо ягъындан утулуп алып бола, амма санав якъдан 12 минг адам шо нечакъы да утулуп гете дей. Муну маънасы, дёрт адам ёлдаш деген заманда бу ёлдашланы гьакъындан чы бёлек. Мушавара этмек учун, гьар бирев биревге кёмек этмек учун деген маъна. والحمد لله رب العالمين. Гьали гелейик 963-нчю гьадисге. Бир дагъы Аллагь буюрса, эки гьадис охуп тамам этербиз, иншааллагь.